Watèe lôn kalon video kan, watèe lôn kalon video-video peureuté seleb-seleb pungo lam TikTok, lôn pike lôn lonte dari Jakarta atau lonte dari Medan atau luwa Aceh. Rupa jih penampilan-penampilan ka gaya lonte-lonte Aceh dum jinoe. Ka keunong bajèe dada meujungkak u luwa peureuseh rakatée tanggulong dum. Watèe tapeugah, "Alah hai Teungku sok suci, peue sok suci ma keuh? Nyan pakaian ka sôk, ka seumalée Aceh." Hai Teungku, peue meurusan, peue seumalée Aceh, peue meurusan ngon seumalée Aceh, hai. Ikah lahé uroe nyoe i Aceh. Kah ka peumeututoe basa Aceh. Hah? Sangkira kah ka duek i Medan kon lahé keu Aceh, kon bi Aceh, hana meurusan ngon Aceh. Karena pakon peugah seumalée Aceh? Karena Aceh dilantik dengan syariat Islam. Nanggroe mayoritas Muslim. Ureueng jih ureueng meu-Islam, meuagama, meuakhlak, meubudi peukeureuti, pakaian sopan. Meunyoe nyan pakaian ka sôk, ha? Kon inoe Aceh tinggai keu haram jadah, haram jakon tu. Ha? Adak ka tinggai ki luwa, ha? Bèk kamoe penampilan-penampilan gaya kaphé meunan. Malèe that-that kamoe Aceh. Oh, teuntèe nyoe Teungku nyoe ureueng Aceh, ada nyang peugah pih. Pane peugah ju iek boh Belanda. Aneuk manyak iseuek lé Belanda jameun. Atai kubah masa konflik dum bijèh-bijèh nyan dum. Uroe nyoe ka abéh jeuet keu ureueng dum. Ha? Nyan dum ka penampilan ka ipeugöt, peue ipeugöt, ya Allah. Hai, udép siat lam donya nyoe. Maté sabé. Meunyoe uroe nyoe lam donya nyan buet keu ka peusôk pakaian, nyan buet keu ka pakèk uroe nyoe. Ék ka peutanggong jaweueb ngon Allah Taala. Oh, masalah tanggong jaweueb. Hai. Leubeh mudah tapeunaséh, leubeh mudah tapeujinak asèe uroe nyoe. Item lét bui, item patuh keupada majikan, item deungoe asèe nyang hareuem nyang hina. Tapi 'oh tapeunaseuhat ureueng nyang lagèe akai asèe, nyoe cukôp hék teuh. Geutanyoe groh, geutanyoe kab, geutanyoe peubeungèh droe. Padahai ka lheueh peugah Ismail, "Walaqad zara'na li jahannama katsiran minal jinni wal insi," le that lam neuraka peureté jén ngon manusia. Bak ujong-ujong ayat peugah, "Walahum qulubun la yafqahuna biha." Na até hana jipakèk até. Maka ulaika kal an'am, lagèe binatang awaknyan. Jadi nyang peugah lagèe binatang buet Allah. Bal hum adhal, bahkan leubeh sesat dari binatang nyang keu nyan. Jadi ka peugöt droe faedah tan, pakaian ka meulonte-lonte di media ka jeuet piôh keudéh. Na nyang ka tuha. Bèk that neuseumalée bansa uroe nyoe. Geutanyoe inoe syariat nyang teungoh taneuk peudong. Bèk tukang lheueh agama ureueng droeneuh. Hah? Nyoe sagai peunaseuhat lôn gurông.